Ngixolise kunini wonke baphulaphuli emakhaya niyamkelekile kwesona sitishi senu esiyintando iBFM kanti emihlephelo wembukweni libuyile lizokuthululela wena indaba zebhola ekhatywayo yazi bazi nawufumaneka kwenye indawo kanti ixesha imizuzu nje esithandathu phambi kokuba kubethe insimbi yethoba kanti ndithi manixolise mphulaphuli kanti kuloo ndawo imizuzu nje emithandathu phambi kokuba kubethe insimbi yethoba ngokuhlaka namhlanje mphulaphuli ndingatyanga xesha masingene ngqo kuvimba ngokuhlwa nje kanti lifa Hlongwane utyikitye isivumelwano kunye neqela leBaroka FC kanti esi sivumelwano sesonyaka omnye esinokhetho lokwandiswa ngomnye unyaka oku kwenzeka emveni kokuba yohlukana neqela ebesaya kulidlalela iTS Galaxy kanti ke mphulaphuli kwalapha kwiTS Galaxy inye uxola Mlambo ulithathile liqela waziwalisa kwiPSL dispute resolution emveni kokuba ebanga ngokuthi akakayifumani iclearance yakhe loo nto ke mphulaphuli uyazi uba ngaba iyamvalela kwikhwelo lokuba akwazi ukudlalela amanye amaqela kanti ke mphulaphuli lo mdlali uxola Mlambo yohlukana neliqela emveni kokuba kuye kwachithwa icontract yakhe nto leyo endithanda ukuthi sisivumelwano mphulaphuli ngolwimi lwethu lwesiXhosa udlulela mphulaphuli ke kweliqela leOrlando Pirates la ngapha eGauteng kanti eliqela namhlanje likhuphe ingxelo yokuba ngaba limkhulule uThembinkosi Lorch kwizinto ezidibenisene neliqela de iyoba ngumhla we-12 kwinyanga yomnga kanti ke mphulaphuli uyakhumbula besike sawuphefumla umba udibenisene noThembinkosi Lorch obangela uba eliqela lithathe elinyathelo lilithathayo ngalomdlali ayingomba uginyisa amathe umphulaphuli kanti ke sisathetha ngomba ohlasimlisa umzimba Lorch and Gabuza uzibhaqa sele ebeyilwa mphulaphuli kwisikhululo samapolisa emveni kokuba naye ezifumana ekucala elingalunganga lomthetho ngoko ke lo mdlalo uzawuphinda uyovela enkundleni kaMantyi ngomhla we-11 kwakule nyanga yomnga emveni kokuba ebekhutshiwe namhlanje lo mdlali lona ujongane namatyala attempted rape, malicious damage to property kanye ne-domestic violence kanti ke mphulaphuli ayizondaba zimnandi tu eziziva ngabadlali abadlala kwiPSL kanti singavuya kakhulu futhi uba ngaba usenosipha info zakho ngalamatyala athi ajongwe ngalabadlali kanti mphulaphuli usenosithumela info zakho ku-071 416 8342 ndiphindele mphulaphuli ku-071 416 8342 kanti ke mphulaphuli siyafumaneka na kwaFacebook kwipage yethu ethi Belewa Emihle azawufumana nje mphulaphuli pha kwi-profile picture yayo inale emblem lesibeke apha ekoneni mphulaphuli apho ke uyakwazi ukunxulumana nathi mphulaphuli sikwazi ukufunda i-comments zakho kwalapha embukweni mphulaphuli kanti ke ndithi manibulele ngexesha elithena niphalona kanti phinda nje ndinixelele baba ukushiyeke nje imizuzu emithathu phambi kokuba kubethe insimbi yethoba ngokuhloko namhlanje uzophinda ubuye ke mphulaphuli ndizabe ndiselapha ngezinye iindaba zebhola ekhatywayo ngecala emveni kwensimbi yethoba ndinithanda nonke emakhaya kamnandi.